Om Swastiastu. Oke, sahabat Zona 2. Nah, sekarang kita akan review ada bangunan mangkrak ya. Nah, ini sudah bersama De Bayu. Nah, De Bayu katanya pernah mendengar suara di sini ya, deh. Nah, kami tim sahabat Zona 2 sekali lagi bukan menakut-nakuti ya. Cuma ingin mereview tempat bangunan ini ya. Nah, mudah-mudahan tidak terjadi dan mudah-mudahan dia welcome, dia bersahabat dengan kita. Nah, oke, biar tidak lama lagi. Oke, sahabat Zona 2, tapi sebelumnya kita sembahyang dulu yuk. Ini di Bayu di dengan sama cucu. Tuh. Bu Mama dah. Mama. Makan bunga sih. Om Swastiastu. Oke, sahabat Zona 2. Nah, karena kita sudah sembahyang ya, permisi. Nah, mudah-mudahan dia bersahabat dengan tim sahabat Zona 2 ya. Mudah-mudahan bukannya kita menakut-nakuti ya, cuma sekedar mereview. Nah, ayo sahabat Zona 2. Nah, ini bangunannya ya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh. Di sini De Bayu ini ya. De Bayu. Waktu De Bayu mendengar itu jam berapa tuh, Deh? Malam. Sekitar jam 11, 12. Jam 12 tuh. 12 malam. Jam 12. Oh, waktu mau kencing. Kencing. Dengar suara apa De Bayu sini? Aku seperti kuda. Oh, seperti kuda lewat. Dokar. Oh, dokar tuh. Pernah. Terus apa lagi deh? Rantai, kayak rantai di apa itu? Oh, rantai di pegang itu ya. Pegang Ditarik ya. Rantai besar, tapi di jokin nggak ada. Oh. Nggak ada rantainya, tapi suaranya masih. Oh, pas De mau lihat itu nggak ada itu. Udah hilang. Ini udah lama ini nggak dipakai deh. Udah dari 2017 nggak pakai. Oh, dari 2017 ya. Pindah. Waktu pas siang itu nggak pernah deh. Pas siang itu. Pernah pegawainya ada. Oh, pegawainya. 12 siang. Oh, jam 12 siang. Juga dapat Di situ. di Oh, pojok. yang di pojok itu. Di tempat pembakaran sampahnya ya. Tapi sekarang kan sudah rame deh ya rumah penduduknya. Waktu 2017 sudah ada rumah penduduknya. Cuma ada kandangnya saja. Belum isi lampu. Oh, belum isi lampu. Nah, coba kita lihat ke sana, bro. Yuk. Om Swastiastu. Berarti ini luas tempatnya ya, deh. Lumayan. Di sini masih tempat penyimpanan mobil. Mobil sampahnya di sini dulu. Oh, pernah. Masih dipakai dulu tempat mobil. Oh, masih dipakai tempat mobil. Senter ada. Ini mesinnya. Oh, ini mesinnya deh. Nah, itu tempat apa itu deh? Kamar mandi. Oh, kamar mandi. Kamar mandi. Nah, ini yang ini apa ini deh? Yang ini deh. Pemilahan sampah kayaknya. Oh, pemilahan sampah. Organik sama plastik. Tapi rumah dia kan dekat ya. Dekat. Makanya sering dengar interaksi. Oh, Tinggal aja. dengar.
Om Swastiastu. Om Swastiastu ya. Nah, Bukan mengganggu. ini. Aku sakit cukup ya. Hah? Om Swastiastu, Om Swastiastu. Ini. Om Swastiastu, tiang. Mending kita udahan aja ya. Udah mulai ada interaksi, bro. Coba dini kan. Sebelum mati. Dini. Mari. Ayo. Mati yang. Ayo. Oh, dia ayo. Yuk. Oke sahabat Zona 2, nah mungkin video kali ini cukup sekian ya. Tadi ada suara-suara ya. Suara aneh. Ada ya? Ya Alet ya. Tadi ada suara-suara, terus ini Alet tim sahabat Zona 2 Udah tadi merasa panas. sudah merasakan agak panas di bahu ya. Makanya dia tidak mau untuk melanjutkan. Nah memang di sini tempatnya ya Angker. mungkin ada makhluk astral ya. Nah, makanya kami di sini kan wanti-wanti, bukannya kami menakut-nakuti penduduk di sini, bukan. Cuma kami ingin mereview ya dia. Iya. Kita saling menghargai. Nah, mudah-mudahan untuk kedepannya tim sahabat Zona 2 itu tidak mengalami hal-hal yang tidak kita inginkan ya. Karena kita hanya sekedar mereview. Nah, untuk yang senang dengan video sahabat Zona 2, silahkan terus nonton, like, share, dan subscribe. Oke. Nah, ini ada suara lagi. Ayo, terus.